Oh, iyo, iyo. Lah tahu kami jo namo, rupo-ruponyo iko lah urang rumahnyo Samuik Api, eh. Nah, salamo kami mandanga namonyo sajo, urang rumah Samuik Api, semok kecek urang. Inilah batamu, eh. Iyo, Samuik Api. Tazal. Iyolah, lah siang bak ari tarang bak auk sabanta. Oh, alah. Lah takicuah dengan tarang Aji Sek. Sabananyo banyak nan ka ditanyo ko. Batanyo nomor rekening bagai, rekening listrik, rekening aia, rekening. Rupo-ruponyo jan batakakak bunyian dek Samuik Api, eh. Orong keceknyo. Iyolah, kito nantikan kandak dari Nyonya Malino Pas, sarato Cupiah siriang biko, ati gajah samo dilapah, di tungau samo dicacah, sabab lagu kito lah mulai manumpuak di muko. Tak jan tagun kandak nan lain, lamo dek mananti, bawa jadi kito di kandak saketek surang. Dijapik kandak barikuik dari Angga Bukittinggi juo, rombongan dari Induak Bako nampaknyo, yo. 50 ton. Ado suko lagu orgen bagadang ati, ado suko lagu rusuah basaluang sajo. Pose lah DJ samantaro, basianyik kito jo sorak gaduiknyo, kandak dari Induak Bako. Yo, sabalun lagu didendangkan, walaupun talambek talalai, ko manjawek pasan USA dari rombongan Samuik Api ko, yo, ado Aji Anto, kito perlu dapat dukung. Oh, danga dek Aji Sek, kalau sumua lah lamo kariang sabananyo. Tapi baa lah mangatokan antunyo babega-bega di sinan juo, keceknyo. Jadi, sasakali taulangi juo ka sinan. Dari Aji Sek bapasan ka bakenyo Samuik Api, dapat duko Aji Anto. Ko bukannyo sumua nan kariang, kalau sumua banyak bana aia ko, panuah. Cuman dek antunyo di sinan juo babega, tingga di sinan ndak mau pai, keceknyo. Lah payah dek mamindah, pindahlah ka USA nak buat nyo tu. Kalau cito agak dinyo pasan dari Nyo Damet, ka bakenyo Aji Sek. Ah, ansua-ansua lah mintak lagu Tacinto Pamenan Urang ko, keceknyo. Sabab tajadi di badan diri Aji Sek. Yo, kito ka sorak gaduik, kandak dari Induak Bako Angga Bukittinggi jo rombongan sampai ka tanah ka gundenyo 50 ton samalam kini. Oi, Induak Bako nan bakandak dari Bukittinggi.